Disampaikan oleh Al Ustaz Lukman Besti, S.Pd.I. Kepadanya disilakan dengan hormat. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luttu gamai tu manue. Aja tadi. Ya. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu babun, kullun nas dakhiluhu. Wa qala aidan, kafa bil mauti wa'idha. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dhalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, apa je sehat, adik itu semangat je teh. Oh, Ibu. Ya, apa? Sehat-sehat muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, semangat gitu, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu degaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Kega tapilih? Pusing lagi. Pasti meloki makkada, ya makanja Ustaz, mega dui na to sehat. De apa gaga pilihanna? Dua mi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya manfaatkan itu sehat, Pak Ibu. Di, Ibu. Namu mega dui iya ko to malasana. Namu to oto ta oto Alphard iya ko to malasana. Makanjakang pete-pete iyola. Iya ko to malasa, Pak Ibu. Nasaba magi iya ko oto Alphard de nawedding bukka kacana. Tama iya uwe. Nakko to malasa, Pak Ibu, ai, de naulle mangasewe. Nasaba bukkai kacana tu, makkada anakna, mappete-pete bawang na tu ma. Jadi, yakko to sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Itulah sehingga kata Rasulullah, pelihara yang lima sebelum datang yang lima. Salah satunya adalah wa sihhataka qabla saqamika. Pelihara masa sehatmu, kata Rasulullah, sebelum datang masa sakit, masa sakitmu. Makanya wajar ketika baginda Rasulullah menyampaikan kepada kita semua, Pak Ibu. Makkadai Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Pakapiling-piling tau. Wasihah wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Coba gare, Pak. Siare-are silessureng selletta iya kuewe jalan salo, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Iyatu kesempatangnge, Pak Ibu, nikmat itu. Sebaliknya, siare-are silessureng selletta, Pak, okko jalan salo, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Meloi kasi lo mattangsia, tapi malasa okko bolana. Yarega engka ko rumah sakit malasa. Sebaliknya, engka to silessureng selletta sehat, de gaga ganggui. Tapi siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniwe. Pada-padanna nalekki Puang Allah Ta'ala. Agero nikmat hidayah, pammase, Pak Ibu. Ibu. Oh, Besti. Iya mina ampai maringeng ajeta tapajokka lo konrangi, Pak Ibu, nasaba pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah, ai monro ki ko bolata. Oh, Pak. Oh, Pak. Seandainya bukan karena hidayah, Pak, talebbirengngi manontongnge Indonesia lompetna mi wenniwi. Pasti purani passadia sarabbai, passadia lame, gigiro lo matasi. Di mana? Apa? Sabi, nasaba hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa di hadapan Allah. Iya. Inilah yang harus kita syukuri. Iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampul kasi ati macinnongku, Puang. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan hidayah pammase nalengi Puang Allah Ta'ala wenniwe, Pak Ibu, mannennungengi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Mawatang itu lo maringkalinga tasia, Ibu, di, yuk. Pak Besti, susah itu datang mendengarkan ceramah, Pak, yuk. Mawatang itu maringkalinga ceramah agama. Ina tu biasa engka tau yuk bioko benena. Opa, makkeda lakkaina aga je, itu lo maringkalinga tasia. Iya lemmo, oji tu tuli napakkoli-koli musasi matasi. Tapi deh. Ayo, ya kan mangkor lapeta. Hah? Oh, kamu namanya mondro. Ih, nasai, iko na lo. Ai, waduh, iya lemmo je tu. Gua tanya suruga neraka, iya lemmo je tu napa ustaz tu. Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah. Iya, ko engka maddibola ko ri watakkaleta iye, segeralah beristighfar kepada Allah. Iya, miro paburana, Pak Ibu. Iya. Silsilah malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkeda benena tellona ji. Makkeda lakkainna, "Ai, assaleng mokka ko Ustaz e." Makkeda benena sipuji ko. Ustaz Besti ji. Nasai pudangi, siddimi aya'na itu. Iyanatu pudangi makkeda sallenna lakkaikku, kullu nafsin za'iqatul maut. Ih. Siddimi aya'na itu ko matasi itu Ustaz e, mi itu napakkoli. Di, ibu di. Kata pala matanya ya ini. Kullu nafsin za'iqatul. Namu na tapala. Kata apa lagi sana? Nasamage, wenni-wenniki maringkalinga pai. Nasengele moji tu napakkaliko. Iya lemmi mattomi jero. Mega gaje pale korang. Ipakoli-kolingi lagi na malilu ko tue. Sodding. Itu kan sing sodding udah itu kan. Oh iya, tahu. Ipakoli-kolingaki tu lagi, Pak. Sodding. Na malilu ke apalagi aku de, na iya raga mai pakoli-koli memang, Pak. Betul apa betul? Ipakoli-kolingi lagi na malilu ke, Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Olesti? Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Kota. Kota, iya. Oh iya, tahu Bunda, tahu. Nabi Nuh alaihissalam aserara tu na tau maddakwah, Pak, aserara tu na tau macceramah. La ilaha illallah. Bajanna se. Hei, ummatku, aja musompa selainna Puang Allah Ta'ala. La ilaha, aserara tu na tau. Berapa orang yang ikut kepada beliau? Kurang lebih 90 tau. Itu artinya setiap 10 tahun siddimi tau macciu okko alena Nabi Nuh alaihissalam. Di sinilah yang menunjukkan bahwa susah itu hadir mendengarkan ceramah agama, Pak Ibu. Mawatang. Pasti. Mawatang. Makanya syukur. Bahkan apa kata Rasulullah? Kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, luar biasa istimewanya di hadapan Allah. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan." Barang siapa yang melangkahkan kakinya. Nigi-nigi tau pajokka ajena di satu tempat, kata Rasulullah, nia'na melo elo maringkalinga nasihat agama. Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Masya Allah, ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tudat-tudatta iwenniwi, makkedai Nabitta, padai appalanna yako to massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Kita di lettu tette siaga, perlu ladde kita lettu tette siaga maccarame. Ah, tette sidi. Iya, mabbuno stasi. Iya, tette siaga ki. Karim, lettu tette siaga iya. Ya, 10 sidi. Iya, iya, itu ceramah agama tania aja itu lampena, Ibu, di. Namun dia tu maponco mi ko tama mana mo, Ibu, di. Daripada malampe na tama sitangnga mi maja. Ibu, di. Kega tapi lei maponco ka tapi tama mana daripada malampe na tama sitangnga mi. Aja to salah pikiran, ceramah, maksudna maponco, tapi kita pahami. Itu salah pahami. Kega tapi lei maponco ka to maponco malampe na. Ah, iya, maponco ya, oke. Jadi, serah kepada. Oh, maponco ya, kega ya, reki maponco. Jadi, oh, malampe. Itu kena makan donde-donde. Apa, iya ko kuita ye bossara, bossara transparan. Attama ita ne. Akka domato donde iya ko tette 10 itu, Pak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudatta iwenniwi, pada yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaat na besti. Qabliyah ba'diyah lagi. Iya, di, budi. Qabliyah ba'diyah, ko puraki massempajang parellu lagi. Namo mata je seddi. Iya. Apalagi ko 1000 rakaatna. Iya. Ini yang kedua. Yang ketiga apa kata Rasulullah? Oh, siruntu destinna. Apa ya rukun reko siruntu nih? Apa nggak dia kayak jauh? Ah, acara mau tuh, Ustaz. Kita kali ngojol udah tette siaga aja tadi. Apa jadi nama cinta untuk ini? Tapi Pak Ibu, di, yang ketiga apa kata Rasulullah? Sininna ya tuanna talallo ya Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko engkaki macilaka natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwenni mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, maga nengka ini contoh. Ketuasang ini apa? Oh iya, inanni. Iya, jangan lupa ini nih. Eh Puang, maga nengka tatta iya tapattama ko neraka Puang. Iya sabinna Puang. Saya saksinya ya Rabb. Pernah satu malam dia ikhlas ya Allah. Melo itu lo cule Indonesia lampetna Puang, tapi nasalaiwi. Melomi maringkalinga tasi iya sabinna Puang. Saya tidak akan rela ya Rabb. Saya tidak akan biarkan, saya tidak akan tinggalkan ya Allah sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Maka ega tau belaki Pak Ibu. Oba. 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 Semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Okkoki pasae, mabbaluki okko pasae, kita jadikan tempat itu sebagai ibadah. Masya Allah, itulah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Mabbaluki manu, belli manu tauwe siddi, tambai siddi, sedekah namanya. Akari. Maksudna tambai-tambai mui cegerna, talamui cegerna mua. Kangan kata puji, ulunna talamui. Tapanreangi kalele. Coki. Tassidekka moi, jadikan tempat semua itu sebagai ibadah di hadapan Allah di dunia, sebab itu akan menghadapkan kita nanti, yang membela kita nanti di hadapan Allah. Alhamdulillah. Yang sangat istimewa malam ini, Pak Ibu, iyana tudang-tudatta iwenniwi kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Tapi engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Kegane bangsa, Ustaz? Meloi mappabotting bali bolae, mappabottingi keluargae, engkaki sipulung-pulung. Tudang-tudang, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Tapi Tudang-tudang ilalenna tudang-tudangnge, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala, irampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, sipulu-pulu matotu, Ustaz, tapi madomi mi massambutula mi, oh, risaliweng iya. De, de. Itu aja sama sama. Baik sih, sama sahur, Pak, ketemu Pak Woti, wih, ibu, wih, apa sahur nih? Hah? Indomie? Jadi, baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi keluargae, engka ki sipulung-pulung, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Makanya, alhamdulillah, tasukkuru Pak Ibu, sekarang ini sudah, iya ku melo mappabotting tauwe, iya ku wenni appaccingenna na, biasai mengadakan, melakukan pengajian. Alhamdulillah. Sipulung-pulung ki baca Yasin, sipulung-pulung ki baca surah Rahman, iyanatu tudang-tudang assipulungetta kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa, lele lo ri pammasena alena silessuretta almarhumah Ibu Rukiah. Iya. Tabe, engka ki sipulung-pulung, makkedai Nabitta, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Iya. Saking napuriona tudang-tudang Puang Allah Ta'ala wenniewe. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika! Sami'na wa ata'na ya parenta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku ko jala salo e. Sipulung-pulung itu maringkalinga na saya agama, kata Allah. Noko sabbi malaika. Siapa? Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. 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 Nasabbiki malaikat. Alhamdulillah. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi naillau doangekki malaikat. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau ditolak? Oh, Pak. Oh, Pak. Diterima atau ditolak, Pak? Diterima. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tasala itu kaderata, Ibu? Ibu? Njopa. Tasentu sangan njopa? Iya deh, Pak. Tapaham moga bahasa Patinjo? Jadi mau bahasa Patinjo, nak? Oh, aja. De'pa tasalai tudangetta iwenniwe, Pak Ibu e. Pura yaddampengi ni dosata ko pura. Inilah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tapi ketika berbicara tentang kematian, pura maneng naki narampeang alena Ustaz Muiz wenni de. Iya. Pura ini? Jadi aja. Hah? De, Pak? Oh, letoi. Oh iya. Apa tania Ustaz Muiz ini? Ustaz Besti sih. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaahna masjid Walimatullah, Masjid An-Nur, Masjid Muhammadiyah, Masjid Rama." Apa kata Allah? "He, aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyada," sekalipun engkau bersembunyi, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi, persoalan mati meloki ga yaciaki, ikhlas ki yarega deto ikhlas. Iya. Pasti dan pasti akan datang. Pada tapahamanna nih, Pak. Dia, Pak, dia. Yang jadi masalah adalah purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Nasaba tasagamai aleta makkeda massempajang ina tama nake di suruga. Ayo. Oh, Besti. Jangan sampai taseng aleta massempajang ina tama nake di suruga. Belum tentu. Belum tentu, Bunda Besti, belum tentu. Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah kita sholat, betul? Bu? Akkalaki betul, betul? Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya ketika kita sudah melaksanakan sholat. Depa lagi saya masih dia, wih, Besti. Dengan apa, Bunda? De to gaga, apa de to gaga pengalamanku miro ko Masjid Al-Falah, kebetulan imang aku Al-Falah. Jadi kupaham. Iya to, iya ko sikode ni tu. Besti-besti e, wah, pada ko. Iya ko siruntuni makkunraie, nangka mopa saddanna, depa nahebo ceritanna. Tapi iya ko lennye ni saddae, aslinna na itu. Aslinna na itu ko sibici ni besti. Dia kan apa bunda? Jadi tahu bunda, berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah kita sholat. Nappa ko maccurita, Masya Allah, tania na limanna napake majjillo. Maga si ko je danning, ya anu niga. Kama ko. Oh, iya, nama cek gaga. Iya. Hah? Apa memang pada gaga itu biasa curita jak. Iya. Maja ko maccurita monri itu, maccurita ki olona. Ayo, iya. Berapa banyak orang yang dicerita kejelekan apa? Iya, ko majjillo tania na limanna napake majjillo timunna mani. Maga si ko je nanni na mako jitu tapang. Ya anu niga. Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoro millau doang makko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, aja mupalisu timunna iyaro." Iya. Karena kan rahasia ilahi. Jadi, bunda di. Nappa batena maccurita, Masya Allah. Nasengiro bali walai to memang mega duitna teng anakna. Iya, pole massikola le jompu le mantarai. Mama je tu ko le jompu le mantarai, napa ngoje. Nasa tania kita canrina, magi je tu canrina tau e. Masalah buat lo. Iya. Tapi maloga ka, mesti maloga ka. Iya. Daripada ero mutai lo Jakarta. Mangkasa sibawa Ogi siruntu, Masya Allah. Makanya Mangkasa ya tuh lettu ko Jakarta. Ini teman-teman pada ke main ngaseng sih. Makanya Ogi mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau kepeng. Malo gatoi, ceh. Makkutana makkeda iyaro anggota e, kega manengngi? Naseng teman-teman pada ke main ngaseng sih. Makassar. Mungkin pada lo maggolo kali. Lo nasa kamu maggolo. Aku nasa to Penrang. Aku napa Jakarta. Nasaba anakku ya itana massikola de gaga jompo-jompo niga je melo jompo anakmu ko nappa TK. Nasaba SMA ni anakku, jelle kamu anakmu. Apa sambaranna? Apa muslim dan jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi jangan sampai tasaki makkada tabe, makkada massempajang ni. Belum tentu, Bunda. Tapi ada seorang ahli ibadah, ya. Ada seorang ahli ibadah, luar biasa ibadahnya. Setiap malam beribadah, bangun sholat tahajud. Iya. Ceramah. Oleh STI. Abu Ayyub bin Hisham seorang ahli ibadah. Setiap malam beliau bangun melaksanakan sholat tahajud. Biasa maneng ki moto tang bani udah? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Biasa maneng ki moto tang bani? Moto ki maga? Hah? Teme. Moto ki maga? Ayo, mas. Oe, tayo munari dena yang mana na to matinro itu, itu bokong Allah Taala. Teme itu nikmat lo. Ceh, ceh. Oh, lo ngasih kak. Teme itu nikmat, Pak Ibu. Dena yang manenna to matinroi teddu ko Puang Allah Taala. Makanya tu panritata, iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Taala. Makanya, nanding oto ko. Oh, menre les ya sana nanding. Jadi yang kasirena asso, Pak Ibu, tadi sirena asso tahun 2024. Loka mata asio ko Suppa. Bajanna mattelpong iro pengurus e. "Halo, waalaikum ustaz." "Waalaikumsalam." "Akkarewa tu naseng ustaz, engka ko tu tamatu koni makkeda kai." To ji tidi. Anu anni moje tu ko pole mata si ko tu nasa cocok ni ustaz. Laisi mate ustaz makkeda kai. Niga mate naseng iya tu tuli tateppu sanna wenni. Sessa na konangi. Tapi jadi de'na yang manenna tau moto e teme itu pato matinroi teddu ko Puang Allah Taala. Makanya iya ko na teddu de Puang Allah Taala, rata-rata iya ko tau moto teme tette siddi, tette dua, tette tellu di, jadi alareng nalengi Puang Allah Taala, he, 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 oto, nani. De apa je idi? Biasa ki moto teme, de lalo na tabukka mata, tatutu mato, ya tu teme mato. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maksudna ya ko to teme na mala na kiwai jenne. De, benar de? Tapi sebelum sholat tahajud, yang paling utama yang kita laksanakan adalah sholat sunnah tau. Biasa mana kita sempat itu, Bunda? Alhamdulillah. Coba. Coba. Biasa mungkin sempajang to, Bapak? Tapi, Pak. Aja tapandang enteng itu sempajang to, Pak. Iya, bahkan setiap hari ya wedding massempajang to baki. Iya, tudang-tudatta iwenni memang nadampengi dosata Puang Allah Taala, tapi tania dosa lompota, dosa biccuta mi. Bagaimana caranya supaya dampengi dosa lompota? Melalui salah satunya adalah sholat sunnah tau. Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi. Ustaz, senjo tu diapal itu bahasa Arabna tu, Ustaz? Wedding gai pa bahasa Indonesia? Wedding. Wedding gai pa bahasa Ogi? Wedding. Puang, manniaka massempajang sunnat toba ruang rakaat karena Allah Taala. Allah. Sebelum salat tahajud pun tadi. Di rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah. Tapala mo Al-Fatihah? Alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun, Pak Ibu. Biasa de' namelo lettu, ko takkalu-kalu. Di? Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma abud. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma abud. Wala ana abidum ma abattum wala antum abid. Ai, pusing makkada kendo di cappa'na ini. Iya, biasa nih, hati-hati kita baca surah Al-Kafirun. Iya. Lakum dinukum waliyadin. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, perintah Al-Ikhlas. Qul huwallahu. Pada-pada. Setelah itu turun rokok, bangkit dari rokok, sujud, bangkit dari sujud, lalu kemudian bertahiyat. Setelah bertahiyat memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Okko ni pai gue. Ya, kutu purana bersalam, angkat tangan kita kepada Allah. Keluarkan air mata kita di hadapan Allah di tengah malam. Itulah air mata yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Puang. Addampengengngi dosana kasi limakku kasi. Biasa kalau pasae melli lambace, ih, engkana nalakka wala sitassiddi. Ka biasa di makorong tadi? Aga pi ko butta, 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 biasa makorong ibu tapi degaga ko e penrang ko Bulukumba. Iya, kata Bulukumba kayu jadi dia mereka kutap ya kampungku. Iya deh. Biasa to lo ki dara tapi de to kapang dara kapang ko tadi. Biasa ki lo dara de nangka matana kaluku e, biceng kaluku rewa. Biasa-biasa aja. Lo dara de nangka matana lo kai, tuli mabbiceng lo karewa. Waktunna silase biasa itu maccoba milele, maccoba, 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 maccoba. Ila tu kicappana de to melli. Iya manenna kapang. De to kapang. Oh, iya, iya. Tapi dosa loppo itu, Bunda. Rasa gamai. Utanai mi ro pabalu rambutan makkada, wa, dosa ki tu ko tuli tas teli tu timbangatta makko tu nasa. Aga je nasa na tasiddi oto leppang. Ih, no mana maccoba setengah kilo minalli. Saya mohon kepada Allah, udah deh. Deh, apa? Apa? Dosanya tangan kita. Mulai dosa dari ujung rambut sampai ujung kaki. Ilo maneng ko Puang Allah Taala, Puang, addampengi kasi dosana, kasi matakku, kasi Puang. Iya, na Engka kasi matakku sessa kasi lakkaikku kasi pong. Kamata-matai. Di, di. Tapi pahe parellu to tapaham, makkeda itu sipa'na makkunrai, masipa tau sogi memang tu. Tabe pahe. Apa? Apa? Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bi sifatil aghniya." Sipa'na makkunrai masipa tau sogi, agi-agi naita itu melo nelli. Tangkalingai, Pak? Oh, Pak? Tangkalingai? Sipa'na makkunrai masipa tau sogi, agi-agi naita itu melo nelli. Jadi, yakko nacappuriwi duita baineta, aja kita micai, sipa'na memang to. Jama-jamanna idi uranewe sappa dui, jama-jamanna makkunraie. Hehe, mappaccappu dui nasengngi. Apa memang iya? Apa jadi? Ai, makkedani, makkeda ibu-ibu, makanja iya ustaz ya alai. Tapi makkedai bapak ai pajai. Ya, aku ni matu, Pak. Iya. Tapi tahu, Pak Budi, engka matoji turane wai, matoji sekke'na di, Budi. Makkibua pi proposal baine nappa naleddu. Masuna apa makkeda baine, "Opa, emang sih kau ye, melo kalau pasae, aga melo beli, melo kamelli barang siapa, melo beli 20, 20 aga, 20 sabbu. Melo kamelli bale siapa, bale 10 sabbu, melo kamelli tempe siapa, bale, tempe 5 sabbu, siapa mana? 35 sabbu, ala 20 sabbu." Urang sekke asenna. Itu kan urang sekke, oko jalan saro. Oh, Besti. Itu kan urang sekke, oko jalan saro. Hah? Oh, masalahna? Iya, ko engka urane sekke oko jalan salo, Bunda Besti, milo tulung aja tabarakai, aja tabarakai. Iya, aga pale sasbayo ko tu jembatan ala sapi atau jembatan karyawan. Pada dapi di tengah sok kasih semua. Bapak Yusa. De gaga guna-gunana turane sekke, Bapak Ibu. Bahkan tabe, Bapak. Oh, micai ini, Bapak. Bapak. Tabe, Pak, tabe, melo dapat kamaranya, Pak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur karena dia sek. Satu ketika Rasulullah berjalan bersama dengan sahabatnya, makkeda Nabi, "Hehe, sahabat, leppakko engka tu kiburu ya lomi." Makkeda sahabat, "Mapanangke Rasulullah." Salah satu keistimewaannya baginda Rasulullah, iya ko engka tau sessa ko yawana caliro'na kiburu nangkalinga Nabitta, makkeda Nabitta, "Engka tu yolo." Dua kuburan kata Rasulullah. Loi naita sahabat, "Oh, ya betul ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Kedua-duanya penghuni kubur itu, wahai sahabatku, disiksa oleh Allah." Makkeda sahabat, "Mapanangke Rasulullah?" "Iya, laki-laki dan perempuan," kata Rasulullah. Makkeda sahabat, "Magi naisessa kasi uranewe, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Salah satunya adalah karena dia sekke terhadap anak dan istri." Oh. Bapak. Maaf, dia lari lo uranewe, iya. Tapi bukan mapparingerrang apa? Ya, mapparingerrang apa? Ya. Jadi aja kita sekke. Iya. Nasaba memang jama-jamatta idi sappa du. Iya ko meloki mita cantik baineta, Pak. Alangkai. Iya aja massekkireng. Iya tu urane sekke e masolikangi iti laie nalena tu. Tapi maya tattamba, iya tattamba. Ustaz, bertanggung jawab itu adamu. Oke, tangkalinga. Iya tu urane sekke e masolikangi iti laie nalena. Tangkalinga, Pak. Di pengadilan agama terjadi angka perceraian yang sangat luar biasa di pengadilan agama gara-gara apa, Pak? Taita, Pak? Gara-gara do? Apabila istri tidak terima, nasaba mengadu ke pengadilan agama, de'na naulle bertahan. Iya. Ai, cauna. Cauna. Magi je, wai, tepakajaki na sengai. Natappi sajinna, Ustaz. Kejadian di pengadilan agama. Karena pakanjaki na sengai, de'na gaga kanjakanna, Ustaz. Cauna. Apabila istri mengadu, membayar berapa, Pak? Oh, Pak. Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga nawaja, Pak? Siaga nawaja, Pak? Pengadilan agama baine, Pak, ko mengadu. 10.000. Diterima oleh pengadilan agama, maka jatuh talak sah. Siaga hargana itu? Ya. Oke lah, 50 na sebbu. Hargata ini, Pak. 10 mi angkata, Pak. 10 mi sebbu, Pak. Nasalaiki ibu e, Pak, ya ko sekkeki, Pak. Makanya itu orang sekke masolikang iti lain alena tu. Nah, olah ada kalau nama pada naro, hai, cocok tu rasa Ustaz ya. Makanya aja kita sekke padi, apa? Apa? Aja kita sekke. Iya. Ternyata itu pada to sekke, tanya makan waktu kau nengka. Pada zaman Rasulullah engka memang na Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan yaseng Hindu. Itu yaseng Hindu apa? Iya. Hindu mangole ko Nabitta. Assalamualaikum. Kada Nabitta. Waalaikumsalam. Ya, Hindu. Engka je melo makkutanang ya Rasulullah, makkeda Nabitta, aga si melo makkutanang Hindu? Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai na mudde ne pudang? Tangkalinga, Bu? Tangkalinga? Bu? Makkedai bainena Abu Sofyan, ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai na mudde ne pudang? Makkeda Nabitta, wedding. Ya kusekkei. Ha, Ibu, Ibu. Ya kusekkei. Jadi ya ko tamani dia ko kamar mandi, lona ki coro-coro dompetna Lesti. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000. Magai? La mata doi. 200 na pale sebbu. Langoa. Iya ko engka 1 juta, alamui 200. Matterruki loko pasar sentral Besti, alliangi bale cepa, alliangi bale baronang, alliangi bale katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Cek, cek. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang. Weh, onnangnge mopa ele itu sayang, engka itu pakkanreang ko tiasena mejang itu, lonaki manre, loi nabuka. Wih, kanja pale pakkanreangmu Besti e. Udanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Doi muatotu. Ya, ala pasekke. Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tulis si ko Abu Ayyub bin Hisham di. Abu Ayyub bin Hisham adalah seorang ahli ibadah. Satu ketika dia bangun, meloi massempajang tahajud. Engka manaha tau mabbaju pute tudang okko birinna bujunna. Makkedai Abu Ayyub, "Niga ko?" Naseng, "Saya ini adalah malaikat." Wahai Abu Ayyub, wahai, ya Allah, terima kasih banyak ya Allah. Engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku. Inilah buah dari ibadah saya setiap malam ya Allah. Aga tosi paling mukatenni tu. Buku ini, wahai Abu Ayyub bin Hisham, setiap malam saya ditugaskan oleh Allah. Iyaro atanna Puang Allah Ta'ala motoe massempajang tangnga benni. Itulah yang saya catat, kata malaikat ini. Jadi engka tu malaikat catat ki, Pak Ibu, iya ko to moto massempajang tahajud. Ustaz, iya ko moto ki teme, oh, de' nacatat, Bunda. Iya. Tau moto ini massempajang tahajud dicatat oleh Allah. Oke. Wah. Masih karena suruh rangkap aja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, amin itu paling itu katanya nasab. Inilah buku setiap hamba Allah yang bangun setiap malam. Ucatai. Jadi, angai pasti angkanya sakku aku tu. Makkedai malaika'e, "Abu Ayyub, inilah sehingga saya ke rumahmu. Setiap melo kacata yasemmu, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Eh, malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisham itu." Makkedai Abu Ayyub bin Hisham, "Maga memangi aga je kasi masalahku. Saya rajin beribadah kepada Allah. Setiap malam saya bangun sholat tahajud. Masa de' gaga sakku aku tu?" Apa kata malaikat? "Memang engkau rajin beribadah kepada Allah, makanja sempajammu, tapi engkau tidak peduli terhadap keluargamu, engkau tidak peduli terhadap tetanggamu, engkau tidak peduli terhadap kemenakanmu. Inilah yang menjadikan Allah benci kepadamu," kata malaikat. Ayo. Ayo. Oh, Besti. Namu makanja sempajatta, namu makanja puasata, tapi masih salaki mabbali bola. Engka mopa, Bo. Tapi teh aja tapandang enteng itu si bombe-bombe ya, Bunda. Dengan ke bombe dong, kayak kami di mana? Alhamdulillah. Nanti cerita kita mengaku. Makanya Nabi ta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang sibuk, yang memutuskan tali silaturahmi. Iya, kamu memutuskan tali silaturahmi itu si bombe, eh? Ya, namun masalah surat yang masih salah nih, memutuskan tali silaturahmi. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, mencium baunya saja surga tidak. Oh, besti. Oh, besti. Ih. Saya pikir gimana? Makanya tabe hedi na hoddi kisi salah-salah. Ah, maga je, aga je reke masalah tuli melo kisi salah-salah, aga, aga. Aga memang rekeng. Engka to? Ih, lapa bombe. Engka to naseng. Orang yang bombe na iya. Na de je tu mette tu mabbali bola, Bunda. Paling matanre ki mabbali bola 60 tahun. Di, udi, paling matanre ni ro. Iya, umurna Ibu Rukiah siaga? 62 tahun. Iya. Paling matanre makkeda Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku koni 60 sampai 70 tahun. Iya, koni 60 sampai 70 tahun. Tapi aja tosi idi 50, 40, makkeda, "Hai, de paje bajangi." Iya. Tapi hati-hati. Iya, ro matewe, tania to malasai mate, tania to matoe mate. Iya, bennengi to malasai mate, mate maneng itu ku rumah sakit. De? Bennengi to matoe mate, mate maneng to matoe. Weh, gaga ita to matoa apa? Ini maksudnya itu to matoe 60 ke atas. Iya. Di? Ya, ko annang pulona tu tau-tau na to mate, wajalan na memang nah. Tapi iya ko 40 mate pasti, ih, mapa nengka? Dia kan apa? Apalagi ko 70 taung na mate toi, Pak Ibu, de'na. De'na masih ladde tau. Mate anu niga? Iya, anu, Pak Agus. Menre to ya ri sana. Mate Pak Agus, akko memang tu niro tebang-tebanganna na, benneng hilo kai reking ya. Namu dene tu bang haruttu to. Agak 70 di taung. Iya, ini bagus sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe Bunda, aja kita si salah-salah deh. Bu. Apalagi tabe keluargana almarhum Ruki aja kita si salah-salah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga. Bahkan tabe, iyaro idi wijae, iya ko lele ni lori pammasena tomatoa nangka ki si salah-salah monri tabe. Iya, jangan sampai makkeda de napirasai tomatoatta okko ki buru. Makkeda tomatoatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Ibu Rukiah, "Malaikat, ini cahaya dari mana, wahai malaikat? Mapa je nakua jeloanna je kiburuku, mapa je nakua taranna je kiburuku?" Apa kata malaikat? Iya, keluargata, manittutta, engka maneng sipulu-pulu makkokkoe, napasipulu-pulungengngi tau, naello doangengngi, nabacakangngi Fatihah, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur, wahai Ibu Rukiah. Saya tahu bahwa Ibu Rukiah ini tidak punya anak, Pak Ibu, deh. Belum menikah, tapi saya dengar informasi, wih, mage, maki, ganurin, naparakai, deh. Tapi Pak Ibu, iya ko de gaga rekeng anakta, anureta aja tasekkekeng anureta. Nasaba magi, itulah yang akan mendoakan kita. Insya Allah, iyaro anurena purena balancai, purena pasikola Ibu Rukiah, setiap mereka berdoa, "Rabbighfirli." Eh Puang, addampeng kasi dosana, kasi tanteku, kasi Puang. Maka Allah kirimkan seketika itu cahaya ke alam kuburnya. Amin ya rabbal. Makanya Ibu, Bu Besti, aja kita sekkekeng anureta. Dek. Iya. Kenapa? Karena setiap beliau berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Ibu Rukiah. Iya. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tapi sessa pagaha tomatoa, Pak. Iya, sessa pagaha keluargae. Iya ko idi anakna leleni ri pammasena tomatoatta. Lalu kemudian engka ki sipekka-pekka memutuskan tali silaturahmi. Masya Allah. Apa kata almarhum almarhumah kita di alam kubur, ya Allah. Cilaka pagadiang punna anak kasi Puangnge. Mapa ya kasi na malaga-laga na. Sessa kajenae, sessa kajenae. Aja kasi na mupattu silaturahmimu. Mapa ya na melo ko na sisala-sala. Allah kirimkan langsung azab kepada alam kuburnya almarhum almarhumah kita, Pak Ibu. Makanya tadi jaga silaturahmi kita. Ibu, Ibu, jaga silaturahmi kita. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi apa ya? Ya. Oh, iya, tambahi. Oh, penghabisan nih. Oh, de pemajang? Iya, makan jatuh ini apa tu datu dan. Iya. Engka kepanada? Iya. Engka panada? Apa mi? Iya, lo, no, pasti kan manessa ni. Iya, ro, melo, iya, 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 iya. Apa mi tu de pana ko tomatasi ya tepa mi. Iya ko de gaga jalangkote pana. Iya ko de gaga panada cantik ma. Iya ko de gaga cantik mani sereso. Jadi iya ni agang kan. Resoles. Korke, itu korke itu. Benneng yang ke panada Bunda Besti paressa itu panadae. Iya ko makaddani tu panadae makko tu kadona na bitiku makko ko engke. Makanja tu idi tudang-tudangi. Hah? Tudang-tudang toni. Tasuro sika tudang? Oh, takanna kedua ka Bunda. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tarik Pak Ibu, di Pak Ibu, Pak Ibu. Abu Ayyub bin Hisam adalah seorang ahli ibadah, tapi dibenci oleh Allah. Ya. Satu lagi kisah Pak Ibu, terakhir ya kisah oleh kia. Kisahnya Nabi Musa alaihissalam. Ya. Musa didatangi oleh umatnya. Iya umatnya 500 ni tau beribadah. Makkedai umma'na Nabi Musa, "Eh Musa, de'ga ja pale naweddikki mabbicara idi sibawa Puang Allah Ta'ala?" Makkedai Musa, "Eh, magasi? Eh Musa, sampaikan kepada Allah, kira-kira ko iya mate, surga kaminang kenroi nalengnga Puang Allah Ta'ala matu iya ko mate kira-kira." Na 500 na tau makkasiwiangngi. Siruntu si Puang Allah Ta'ala sibawa Musa. Musa bertemu dengan Allah, bercakap dengan Allah. Makkedai Nabi Musa, "Puang, engka jero ummakku makkutana 500 ni tau makkasiwiangngi, massempajangngi, kira-kira narekko matei, kenroi melo tataro?" Apa kata Allah? "Musa, kalau umatmu yang 500 tahun beribadah itu meninggal dunia, maka saya akan simpan dia di neraka paling bawah," kata Allah. Oh, ayo. Oh. 500 tahun massempajang. Apa kata Allah, kalau dia meninggal dunia itu, wahai Musa, maka saya akan tempatkan dia di neraka paling jahanam, kata Allah. Ih. Makkedai Nabi Musa, dalam atinna, "Maga nangka makkoro na 500 je tau je tu massempajang." Lisu Nabi Musa, lo napudangi romana. "Eh, maiko. Eh, purani kasi runtu Puang Allah Ta'ala, purani bicara sibawa Puang Allah Ta'ala, Musa, sapurana. Eh, jadi kira-kira ko mate ka kenro kami mantara nasa. Sabarako. Agi ji. Neraka jahannam nataro ko Puang Allah Ta'ala." Apa nangka ji? 500 tau massempajang. Ibu. 500 tau. Neraka jahannam. Apa kata Nabi Musa? Neraka yang paling bawah ketika engkau meninggal dunia, kokoro nataro Puang Allah Ta'ala. Aga nasengngi umma'na, "Musa, siseppa. Utarimani aga naelokia Puang Allah Ta'ala. Kalaupun saya ditempatkan ke dalam neraka jahanam, ya namarigaga. Oke, saya terima, wahai Nabi Musa. Tapi siseppa, mabbicara siki sibawa Puang Allah Ta'ala. Pudangi Puang Allah Ta'ala makkada, iya ko melo ka napattama ko neraka jahanam, paloppoi siseng aleku. Besarkan saya punya badan, pada iyaro sakka'na pintunna neraka jahannam, supaya de' nagaga tau wedding tama. Kulawa manengngi. Kira-kira ko mate ka matu kenro ka nataro Puang Allah Ta'ala. Makkedai Musa, "Puang, engka jero tette natarimani madeceng, Puang. Iyatu makkasiwiang 500 taung. Taroni tapattama ko neraka jahannam, tapi tapaloppoi gare alena, Puang, supaya de'na gaga tau wedding tama nasaba magi engka alena lawa koro pintuna neraka jahannam." Apa kata Allah, "Musa, sampaikan kepada umatmu itu, ketika dia meninggal dunia, saya akan tempatkan dia ke surgaku," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dia peduli kepada manusia. De namelo iya taroni tama neraka jahannam, tapi aja na tama tauwe, paloppoini aleku. Kenapa? Peduli terhadap manusia. Itu artinya tabe. Kalau kita peduli terhadap tetangga, kita peduli terhadap keluarga, kita peduli terhadap sesama kita, maka insya Allah. Ayo, meloki maloang daleta, meloki malampe umurta, mau diberkahi umurta oleh Allah, falyasil rahimah, sambunglah silaturahmi. Sambung silaturahmi. Iya. Aja kinangka to sisala-sala, aja kinangka to simallaga-laga, apalagi ko pada idi massilessureng, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Terakhir, terakhir, Dek. Engka dua natajeng alena almarhumah Ibu Rukiah. Di, yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Doa. Tania doi. Doa. Setiap kita berdoa malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibaca kasi Fatihah, irampea siaya'na Puang Allah Ta'ala, semuanya diniatkan kepada beliau. Sekalipun tidak diniatkan, sekalipun, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah Rukiah. Iya. Makanya tabe, Ibu, Ibu, Ibu. Iya, ko makanjaki, mega millau doangangi, alhamdulillah. Iya, ko makanjaki, okko diparatta rupa tau. Iya. Tapi iya, ko maja sipaki. Iya, ko maja sipaki, Ibu. Iya, ko mate ki, nameloki mattasia. Naumumkan itu ko masigi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ripammasena silessuretta. Ih. Masena si Bu Nani. Ibaccena. Lele, Mas. Iro becce maja sipa. Alhamdulillah. Taro iri mati. Kok iya? Iya, ko to maja sipa, Bapak Ibu. Meloki mattasia. Nappa ni teteneng, mattasia tu itu la sipa. Sama ko melo biasa, Ibu, ni pau. Iya, undang itu, maaf, itu lo mattasia, maleppa ka, besti. Iya, anu kasi, iya. Iya, sipa. Tapi ini buktinya, Ibu Rukiah to makanja, Pak Ibu. Buktinya lagi, hadir ki. 40 orang yang hadir dan 40 orang yang mendoakan dia, maka beliau akan terhindar dari siksaan api nerakanya, siksaan kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 tau ya. Nah, iya, nah, hadir di mana, Ibu? Lettu di cappa'na tu ku, gatta pole, Pak, mendoakan beliau. Iya. Makanya tahu, Bunda. Oh, Besti. Tadi dia nata tadi. Tadi dia nata. Ih, matinro kasi tanya, paling lebih, paling lebih, paling lebih. Matinro kasi, iya, mabok makina. Iya, kasi kurus sama makon, paling nama tinro kina. Matinro, matinro. Maksudnya, makanya tadi ya, kuang kanana, Bunda, ya, monri, kuang kacara tasia, ale memang ni dos. Iya, nah, maka memang anak-anak. Iya. Ayo aja na, anak aja na. Anak. Nasaba magi itu kasi anak-anak. De' itu melo tu maringkalinga, de'. Ona talo matasi, ai, ini nando. Oh, lupa lagi tu. Makanya tadi, ya, bagaimana ini? Bagaimana ini monri, pangkacarata, de'? Udah. Perhatikan ke sini. Ini mau tidur nih. Nah, iya tona kasi itu ko pura naki matinro, na iya leki beppa, de', na namanya apa pinadingi. Jadi makanya sebelum matinro, ale memang lidus. Monri, monri, monri. Iya, de'. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, tadidi anakta, Bunda, tadidi, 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 tadidi. Nasaba magi, iya mitu anakta wedding millau doangi. Mate pitu wijaya nappa paja millau doangi. Dia kena gua bagus. Dia tuh masih mati terus. Ya, kalau bukan mani pale. Tadidi anakta. Iya. Nasaba magi, iya ko wija, iya ko anure, mate pitu wijae, mate pitu anuriwe, nappa pajaki nellau doang. Betul? Iya. Jangan aku lagi. Jadi tellau doang mau pitu matoatta. Iya. Sampai mati di nangka nappa jabu tu silessuretta biasa mau lupa ini. Kudi? Ayo. Oh, mati. Oh, Besti. Iya, ko silessuretta kan biasa mau lupai. Iya lagi. Iya, dekku kasi bayi. Biasa lupai. Biasa na telepon balik, biasa mau tellau doang tu, datang. Oh, iya, oh, iya, Pung, ada Pung, kasi dosa, kasi dekku, kasi Pung. Ukiring ngasih Fatihah, tapi lama kalau iya lupai sih. Itu baik. Iya, ku silessureng mani. Jadi aja mau taharap ladde silessureng, tapi millau doang sampai mati, tidak. Yang akan mendoakan kita sampai mati adalah anureta, anakta. Makanya tadidi, tapassikola, tapassikola agama, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Silessuretta lagi biasa lupai, apalagi ko lakkaitta mi, Bunda. Oh, Besti. Tahe, tahe, aja, aja itu makkada, aja makotu. Takkalinga mi jolo-jolo ji, aja itu protes. Iya ko lakkaitta mani, Bunda, iya ko mate ki baja sangadie, apalagi malolo mopi. Satu dua bulan wedding mopi terri, wedding mopi millau doang. 5 bulan kemudian wedding jaji macam. 1 tahun kemudian wedding jaji, Bo. Kira-kira ko pura botting, nellau doang mopi atau de? Idi moto tu makkada, de'na. De'na. Yang akan mendoakan kita adalah kemanakan yang kita biayai sekolahnya. Iya mitu tu lima lima ngerang, apa ini itu? Makanya tadidi anakta, kasi, iya, aku semua mau moto nakina. Ada nih, kan ada. Kasi, urus mama Munawi. Passikola gawe, passikola gawe. Pertama pesantren. Iya, mesti bilang, "Ustaz, oh iya, jero kasi anakku, Ustaz, kusuro mengaji." Woi, lo mi kasi manang-nang, yang ke nang-nang apa? Boleh kali. Oh iya, lo mi aku tu makkalajang, Ustaz, di. Biasa tu engka nana suro mengaji. Oh iya, lo makkalajang. Woi, pakai rokok, nak. Boleh ko mengaji deh, boleh ko makkalajang. Biasa engka nana makkoro, Bunda, di. Tapi, iya, na tabawa oleh-oleh lisu, Bunda. Deh, terakhir nih, terakhir nih. Iya, na tabawa oleh-oleh lisu. Iye. Paddoang apa patarang ati, di? Napaguru kita panritata setiap ele, nakatenni ulunna anakta. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Katenni ulunna. Ulunna anakta, ulunna. Setiap ele, ulunna. Anakta. Ulunna. Iya, ulunna anakta, katenni. Ah, kasi. Iya, koto bicara ulunna anakta, tania ambo'na, ulunna anakta. Serro'na. Bacakangi dua surah, Bunda Westi, bacakangi dua surah, deh. Magampang, tapala mono, ye. Tapala mate. Yang pertama adalah surah Al-Qadar, deh. Tapala mono surah Al-Qadar? Inna. Inna anzalnahu. Ila setta. Inna. Iya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. Inna anzalnahu. Takatenni ulunna, sementara katenni ulunna anakta. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lettu cappa'na, deh, lettu cappa'na. Bajaga masi to biana enak. Bismillah. Inna anzalnahu, lettu cappa'na. Patterui bacana. Deh, tepani. Ini yang pertama. Yang kedua, bacaki surah Al-Kautsar. Inna Ya, iya tu. Jadi surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Inna anzalnahu fil, wa ma adraka. Inna a'tainakal kautsar. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya, sementara nakatenni ulunna. Ayo, ayo. Anakta. Tabacakan dua surah, kata Imam At-Tamimi, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Akan mendengarkan ada-ada tomatoanna. Amin ya rabbal. Tarima madeceng, amalkan ini menjadi. Bahkan iya tabe, itu surah Al-Kautsar, iya ko mannasuki, biasa mana mau kau pakai? Itu yang bunda, iya ko tabissai, tani berai, di. Tabaca surah, apa gunanya, Ustaz, manfaatnya? Iya ko pabbiccekangi lakkaitta. Paccairangi, pabbiccekangi, bacakangi. Supaya dilembutkan hatinya oleh Allah. Siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Inna, aja tagaru lo tau. Elo meu. Aja tagaru, aja tagaru makkoi. Tagaru pare ko tawa apa itu, Dek. Aja tagaru. Biasa tuh. Dengan lemah lembut, tagaru lo tau, bismillah, inna anzalnahu fi lailatul. Iya, inna a'taina. Di, ayo. Terakhir, biasa tuang kerasa teh, pura niga mau bisa sarana. Apa ini? Supaya dia apa bicara. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang dia tunggu almarhumah adalah, yang kedua adalah, iya, tellu mani, tellu mani di sedekah. Iya, saya jelaskan sedikit sedekah. Tapi iyo ni kehadiratta, nasaba magi. Yang pertama, kita hadir datang untuk mendoakan beliau. Yang kedua, melo massedekah keluargana almarhumah. Iya. Magi, iya ko to pura matu mattasia, pura ki melo doang, sunni dosse. Tabe. Iya ko pura tanre matu, iya tu panadae. Pura tanre matu itu leso-leso, cantik manis, welang kote. Setiap moto ki massempajang, diniatkan atau tidak, massolo to yappalanna ko ri alena almarhumah. Diniatkan atau tidak. Nasaba magi, engka mopi panada yang masih ada energinya, panada energinya jalangkote. Makanya saya selalu sampaikan, Bunda tabe, iya ko to mattasia, iya ko pura takira-kira 100 taung melo engka, paggenne'i 200 dos. Untuk apa? Yang 100, ada yang jamaah, tapabukungi rewa. Nanre keluargana ko bolana, nanre bali bolana ka, nanre lakkainna. Setiap dia berbuat baik, maka di setiap itu pula massolo to yappalanna ko ri almarhum. Makanya Bunda tabe, monri ko loki mattasia, bawaki kompe-kompe. Ah, de' tallewa-lewa. Iya. Makanya tabe, he, matu, he. Iya, kalau bola. Tabe, aja lalo ki nangka tatare beppa, okko lalo bola. Aja, tapasu maneng. Taleng itu, he. Tampule. Ale to ustaz ya? Iya, aja kita taruh mawari bawami. Mawari bawami. Iya, ko tabberiang nanre keluargana, nanre bali bolana, Pak Ibu. Iya, wajib jadi ele, engka mo Pak. Iya, aleng kasi pabbecai, aleng pabbecai, nanre pabbecai. Masya Allah, setiap mereka berbuat, terima kasih banyak. Masya Allah, sampai kasih hal dari halalan. Setiap mereka berbuat baik, massolo to yappalanna ko ri alena. Alhamdulillah. Makkoni ro kapang wale sibarang-arang aja, nak makkutana maka ditambai pi gatu de. Hah? Iya, mana? Ya, makkoni ro. Aja nak makkutana maka ditambai pi gatu de, yang jelas melo napa? Iya, melo nakilo nonton pagolo. Bapak Ibu sidang jamaah di mopi runtu ya, Pak, di mopi runtu ya, setengah baba pi. Insyaallah. Tette siraunna na cule. Iya. Iya, mansa. Iya. Oh, iya. Parah nih, batu ini. Ayo kita tambahi. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doang yang yalena sila surat almarhumah Ibu Rukiah binti Iskandar. Mudah-mudahan kasi lolongang nangke addampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaloangi mi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Ruqiyah binti Iskandar. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, padampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Ruqiyah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, maega tu kasi decenna, maega tu kasi pakkasianna almarhumah ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna decenna almarhumah. Tapancaji peragaraga tapoloangi mi kiburu'na, ya Allah. Puang, tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji mi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, siare-are tu keluargana nasalai almarhumah, ya Allah. Anurena tungkasi Puang, tuli natungkai ri wettunna tuo, ya Allah. Liwa tu batena mappoji anurena, ya Allah. Liwa tu kasina pojinna amurena. Liwa tu kasina pojinna Ibu Ruqiyah, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu ri pammaseta alena almarhumah Ruqiyah, ya Allah. Puang, tabimbingi keluargana, tabimbingi anurena almarhumah, ya Allah. Tapancaji anurena, anure yang saleh dan salehah, ya Allah. Anure tuli millau doangengngi amurena, Puang. Anure tuli massidekkangngi almarhumah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.